Jirpo lapen jirpi atum, ilitum Karbipi atum a-talent mate Karbipi apirthe talent jongsi ilitum langlo pulo tangte, ilitum theklongji pirthe babi ingsu arhang lapen ke mir ason suri angbong pangrumsi halahai angphar angsu halaihui langdamsi ilitum apirthe along amang kasonse pu abang ke ilitum kamatha ta bidi jutdet sitame laso angbong pen ako ilitum kamathathu ibidi kijutdet Karbipi atum pirthe kethek a-talent la-an ke dolo. Nanglitum ta langlote munthiji, non munthi thaji, non neli ri nanglitum aphan paklang lang la pima pulo tangte lake baptherak angphar. Laso baptherak angphar asonthot ilitum Karbipi mar atum kachingthang adorson apindeng sumpot along nanglitum langlote theklongji. Vankok abu, jarong abu, lapen ke prekjam prekjam abu pu ahormu along non along prektik tik abu arlosomar atum kasemar do pirthe kethek atum. Sitame baptherak asonthot thot ilitum apekok jarong lapen vamkok halaihui abu along langdamlo pulo tangte matha ret meme. Baptherak asonthot abu kelang me la baptherak angphar lo lapen laso baptherak angphar asonthotsi halahai ajarong vamkok prekjam prekjam pekok along sitame abu kehomhom pu abang ke laso aphan kamunthi dam pen pindeng sumpot nangpaplang pu abang ke matha bidi jutdet hangjang lapen ilitum Karbipi mar atum sitame thekpik lapen a-talent dopik pu alam abang ke ladak pensi ilitum thekdaklo. Phongrong angsu tangho, kaprek kaprek angsu lapen kaprek kaprek amir angphar, kaprek kaprek ason kasonse ilitum theklong. Halahai angbong pen baptherak angphar ta isi ilitum apindeng along kevan keklangdong isi angthek lo. Lasi ilitum Karbipi mar atum tame a-talent dopik pu abang ke dak pensi chinidaklo.